Dongan suhut bolon. Laho pasahathon upa tulang ma hita. Laos dison ma tarpasahat pinggan panganan tu sude horong ni hulahula dohot tulang. Keluarga Purba. Rap mardalan ma hamuna pasahathon upa tulang dohot raja ni parboruonta. Jadi, sahat ma tu tulang ni pamarenta. Hasuhuton bolon, laos turun ma muse. Asa rap turun ma muse. Raja i Raja Purba, mandapothon tulang ni pamarenta. Hasuhuton, turun ma muse, turun ma muse. Jadi, songon i ma di hamuna na hupasangapi hami, hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami Raja Situmorang, tulang nami Raja Situmorang, bona tulang nami Raja Sihombing, dohot tulang rorobot nami Raja Guguk, hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan, dohot hulahula na marjae Raja Tampubolon. Naeng ro ma raja ni parboruon nami pasahathon upa tulang raja nami tu hamuna. Laos di tingki on ma pasahaton nami pinggan panganan tu sude hamuna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Asa mangarade ma hamu raja nami. Jadi, permisi nami. Naeng pasahaton upa tulang ma raja ni nami, baen hamuna ma musik na opat. Songon i ma di hamuna hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami, raja nami. Ingat ma hami, hutupa sian pudi, asa horas hami. Mauliate. Songon i ma, Amang Guru. Parulian S. Parulian. Salam jo tu parsulimi tulang. Hita parsabulan do bereng i. Pasahat hamu ma muse tu amang tuana dohot tu amang ulana. Na manjalo Nyonya J. Purba boru Manalu pitu amplop. Na pasahathon G. Pasaribu boru Mantu, ama ni Mario, pitu amplop. Pitu amplop. Halo, sude. Halo, sude. Tu ibotona. Na manjalo amanta Doktorandus B. Purba, boru Situmeang, 12 amplop. Ompung ni si Pebe. Na pasahathon Ama Sugo Pasaribu, 30. 12. 12 amplop. 12 amplop. On tu paramangna amang boru, pasahat hamu ma tu ama ni Irfan boru Sitinjak, godangna pitu amplop. Lampeton! Lampeton hamuna! Nyonya Gloria Pustaka Anahu, Ompu Gerardo. Musik. On tu paribanna. Na manjalo amanta L. Sihombing boru Purba, ama Yobel, godangna 22 amplop. 22. 22 amplop. Na pasahathon Kolonel Doktor A.D. Pasaribu Hesti, S.H., 22 amplop. Musik. On tu na marompu-ompu ma amang boru. Na manjalo Ompu Raja Natar, Ompu Raja Sidondong, Ompu Naulaja, Ompu Tarjuang. Na manjalo amanta C.H. Purba boru Simarmata, Ompu ni si Jenzia. Na pasahat piga amplop? Opat amplop. Opat amplop, pasahathon M.N. Pasaribu boru Sipangka, ama ni Berlianto. Ama ni Berlianto. Lima klop. Tu Ompu Tarae, kurang naik dong. Ompu Sipangon, Ompu Sumur Raja, Ompu Raja Nokop, Ompu Doni Raja. Na manjalo Amanta S Purba, boru Nababan. Na pasahathon M Pasaribu, boru Sihombing. Manang Ompu Axel. Ama Citra. Musik. On. Pasahat ma sian amangboru tu hami na marhahamaranggi, pomparan ni Ompu Parhurahura dohot pomparan ni Ompu Marsahanomai, dua amplop. Dua amplop, na pasahathon. Na manjalo Amanta R Purba boru Lubis, ompu ni si Halomoan. Tombol L Pasaribu boru Tambunan, manang Ompu Timoti. Musik. Horas. Pasahat ma sian amangboru tu ompungna. Na manjalo Nyonya P Purba boru Silalahi, Ompu Martua. Nomor 2, Ompu T Purba boru Simamora, dua amplop. Dua amplop. Na pasahathon T Pasaribu boru Sipolong, Ama Devita. Ompungna, Ompu Martua. Dua amplop. Musik. Horas. On tu pariban ni hasuhuton ma amangboru. Na manjalo Nyonya A.R. Manurung boru Situmorang, Ompu Renato, na paduahon Insinyur R. Di Sejahtera, amangboru. Boru Situmorang, S.Pd. Di Taman Mini. Na manjalo Nyonya A.R. Manurung. Tiga amplop. Dua amplop, dua. Dua amplop na pasahathon P. Pasaribu, S.E., M.M., boru Nainggolan, Ama Rosa. Iya, dua, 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 jalo. Pariban ni suhut. Ada bagi kata jalo hamu. Mengkel terus. So habis jempol ini. Musik. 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 On amangboru, tu punguan-punguan ma. Punguan Arisan Ompu Bisara, punguan Arisan Purba Tonggo Gede, punguan Arisan Purba Sidorda. Na manjalo amanta Olvenus Purba boru Simangunsong, anak Kristen. Tolu amplop. Tolu amplop. Na pasahathon P. Pasaribu boru Balunda. 30. Jalo kopi itu nih. Amang Christian. Amang Christian. Kenapa ini orang jalo? Apa itu? Musik. Musik. On punguan na manggogo, punguan Tuan Manorsa, boru Kere, Sinabudetabek. Na manjalo amanta insinyur W. Purba, boru Rantepulu. 30. Sada amplop. Sada amplop, na pasahathon Doktor S. Pasaribu, boru Samosir. Doktor S. Pasaribu, boru ni raja i, boru Samosir. On ma amangboru pargonggom tu punguan i Purba Parhorno, boru Bere, se-Jabodetabek, pasahatanna Doktorandus D. Purba, MM, boru Hutagaol, ompu ni Sinatongai. Na pasahathon, pinasahat ma keduamu, J. Pasaribu, boru ni raja i, boru Sinatongai. Asa tung misal saluhutna. Pasahat hamu ma amangboru pinggan panganan. Mangarade ma raja i. Ro ma hami pasahathon songon pangidoan ni raja i, pinggan panganan tu hamu raja i. Amang parmusik nami. Ala na godang ma hami mandapothon tu hulahula nami raja i. Di na pasahathon pinggan panganan tu hulahula nami Raja Purba. Tanda ma songon musik na godang nami. Tanda ma. Mauliate ma amangboru, nunga sahat hami pinggan panganan, panggohi ni parhasoran nami, songon i ma di hita. Annon di pukul 4 annon, pagi ma sada-sada. Pukul 4. Jadi songon i ma amangboru. Gabe jala horas. Mauliate ma raja nami. Pasahat ma tu hulahula nami Sijalo Putih Barangkok songon hata parjumuna. Hata parjumuna. Jadi songon i ma raja suhut bolon. Ala sahat ma tu hasahatan ni Sijalo Putih Barangkok. Hami ma jo, hami jo. Hulahulanta raja i raja Sitanggang. Songon hata hulahulanta raja i raja Sitanggang. Turun ma hamu, laos tu son ma tapasahat. Songon pinggan panganan tu sude hulahulanta raja i raja Sitanggang. Panas. Tahu. Ale pakai jaringan. Tapasahat saotik. Amang parmusik nami. Ala naeng borhat ma hami na pabotoh tu hulahula nami raja i raja Sitanggang. Marga Pakpahan dohot hulahula nami raja i raja Purba. Baen damang ma jo musik na opat. Jadi songon i ma di hamuna dongan parhundul nami Raja Sitanggang. Dison ro do hami anggi ni parhundulmuna Raja Purba. Mandapothon hamu i ma di ombas on di naung sisada boru hita di boruna. Didok natuatua, dangka do dupang, anak do tulang. Hot pe jabu i sai tong do i margulanggulang, manang na sian dia pe dialap bere i tong do i boru ni tulang. Di ombas on naung ro beremuna na gabe inanami. I ma antong na tahalashon di bagasan tingki on. Hujalo hami do songon parjambaran tanggotanggo na tabo sian pamoruonta Raja Pasaribu. Pasahaton nami ma antong songon dia na hujalo hami. Sibahen tu hamuna pataridahon ma sisada boru hita tu borunta dohot tu beremuna mulai di ombas on. Laos hujalo hami do tuak tangkasan sian raja ni pamoruonta Raja Pasaribu. Molo tung songon on pe nuaeng sipasahaton nami tu hamu so bahagia sian na hujalo hami. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Suang songon i nang sinamot ni borunta. Balga do hujalo hami sinamot ni borunta i. Molo tung songon on pe sian sinamot ni borunta, las ma rohamuna manjalo di na hupasahat hami songon sinamot ni borunta tu hamuna. Songon i ma di hamuna haha parhundul nami Raja Sitanggang. Molo di hami di huta nami ma i antong, hami ma antong painumdu, paintubu. Alai molo di hutamuna, borumuna ma i boru Sitanggang. I ma sian hami anggi ni parhundulmuna Raja Purba. Boti ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu anggi ni parhundul nami Raja i Purba. Di naung dos rohanta di bagasan tingki on, sisada boru ma hita tu parberenta Raja i Purba. Asing tu juga jarang panjang baber kamu na suni. 2 juta ini itu orang mangguru onon. Tu orang mula sama non. Nih, begitu tadi. Bisa kinama. Molo sada sulim songon on ni 500 hargana. dohot boru nami tu angka tingki na mangihut. Horas ma hita jala gabe. Jadi amang parmusik nami. Taulihut ma muse, amangboru. Jadi mauliate ma raja nami. Nunga tangkas dipasahat hamu songon tintin marangkup tu hulahula nami, tulang ni helamu. Raja nami, hubot roha na parjolo, pos roha nami, raja nami. Tung gabe hami raja ni parboruonmu marga Pasaribu dohot boru nami. Raja nami, raja nami, pangidoan hami na raja nami. Asa sude ma hami raja ni parboruonmu marga Pasaribu dohot boru nami pasahat raja i ulos herbang tu hami raja ni parboruonmu. Mauliate ma, amangboru, andorang so alusi hami, asa jalo boru, tangkas hami do hami parhundul nami, amang boru. Songon i ma di hamuna parhundul nami. Nunga tangkas hami parhundul nami.